Ekigongo Binika nikikuhikibwaho ekyokunywa kya kabiriiti. Rya TV sinakwakira omu makuru ag'ihango y'amazina Mbabazi Charity erizooba n'orwakashatu ebiro 18 eby'okwa mukaaga 2025. Aga n'amakuru ag'ihangwe omu bwijwire. Abahingi omu kyaro ekya Bugando omu gomboro ya Kitwamba omu disitulikiti ya Kasese bashobangirirwe bwanyima y'enjojo kuruga omu irindiro ry'enyamaishwa erya Kibaare okucwekyereza emisiri yaabo. Aba nibashaba gavumenti okutaho waaya y'amashanyarazi okukanga enyamaishwa ezi zikareka kushiisha ebihingwa byabo. Okurugiirira aha batuura, okuhinga hati titwakiine muhoho gwona haaba hatabiireho emiringo egyendereire kurwanisa enyamaishwa ezi. Esizoni eyihwere nabyo ngwithe hikini mukwalibwa hiki ibiri namalwaho esizoni eno ngalwe ngapangisirya hiki ibiri esyosi syabiriswiribwa ngithasalola hayi ngasaba egovernment erilaba omu mulenge wethu wa RDC eriwathikya abalimi baghenzi bayi erilhangira indi thwamabyaho ndeke ngesyandulani esye Uganda. Ndi sibwindi enzou yamasamu nabwire esyo sizoni esyosi esithukalima hano ebigando kutse ekireka hano bakasikalhibawa nenzou thukalaka buli kiro thunemulakira abakulhu bakulhu. Hariho abahingi ababaire bari za looni okuhinga mbwenu zoona hati zirohamire. Ndi mukazi owarukwefaho mu kulima nimpangisa emisiri baitu emyaka 3 ehoireho tinyina n'ekinakaihiremu abaana baikaliire omuka tibaine kyokukora tinyina school fees ezindabaheereza. Ngali mulimi kandi ngawuthisya ngubi kandi ngali mukwakali ngarunga uti hika yangu mana mbende eyo si yaberere asya ngubi singuti angesire ngalrekerere iri Museveni anyiwatikaye twabererya amabanza nabererya omusentenari mbanga mwerwime esesente ehime nabererya. Omunyamakuru witu aganiireho na n'abarikwebembera ekitongore ekirikurinda enyamaishwa ekya Uganda Wildlife Authority aha nshonga egi. So then we have short-term interventions, and these short-term interventions are applicable where they can. So you may, there's a gentleman here who was saying he wants a trench. We may put a trench, but if there's water, if there's a rock, it will be very hard to put a trench in an area. Hoona abatuura nibagira ngu gavumenti yaaba etatiireho waaya y'amashanyarazi okukanga enyamaishwa ezi bakiri omu mbeera egumire. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Kasese. Hariho omushaija otorokire omu kooti akabuza amaisho aha izooba ry'okushomerwa emishango y'okutoroboza. Ogatwire aha court bail kandi nyomwebazyo rubaire ry'izooba ry'okusharamu kw'omuramuzi kwonka ogu bwanyima y'okuhika omu kooti eshaaha y'okucwerwa omushango aburiza amaisho. Nyamushaija ogu yamanywa nka Katwesigye Kenneth obuzire aha izooba ry'okucwa omushango ogu bwanyima y'emyaka 3 okwiha aha babiri okuba yagukozire. Once he's arrested, the bail will be cancelled and will deliver the judgment. Because he has absconded deliberately. He knows the date he was in court. Katwesigye naateekateekwaho kuba yaatanzire muhara wa Gerald Magambo w'emyaka 16 emyaka eshatu enyima. Beitu nyowe nk'omuzaire w'omwana kandi nk'omwana ku yaaba atakakize emyaka y'obukuru, nkaabe ntakusaba kindi oihireho nkaabe niinyenda justice. Tufune justice, omwana afune obuyambi na n'ebirikwetaagisa nka education nari ahabw'okuba ariyo naaza omu ishomero so far amazire emyaka eshatu ndi aha musango ogu. By then nka ndi omu senior 2 hati eshaaha egi omwaka ogu nkabe ndi senior 4 kwonka hati ndi senior 3 ekyo nikyo kyatsigire kunsaasa kugira ngu abu naabaire niinyega nabo hati bansigire eshaaha ezi nibwo nkabaire ninkora UNEB omwaka ogu. Bwanyima y'okuronda Katwesigye Kenneth okubura, omuramuzi aragiire kooti okukoma omukazi we bwanyima y'okutandika kubashoboorora ebitakwatiraine. Kooti eshohwize n'ekipapura kya bamunkwatire aha muntu weena oraakwate Katwesigye Kenneth. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine. Webare Anthony Atwine. Omuri Kiruhura abeesimbire batandikire kuronda akaruuru obwo barikuraganisa abateezi b'akaruuru eiguru n'ensi. Reka tureebe ebirikukiraho. Aha rurengo rwa ba kansara, baingi beesimbireho kukiikirira abantu baabo. Kwonka eriizooba abantu ba Kinoni nindeeba naija kwihayo nomination forms kandi abaingi nk'oku mwakireeba twabapuruvinga wrong abo ababaire nibatugira ngu titukubaasa kandi titukubaasa kwihayo forms ezo. Aba hati batandikire kuronda akaruuru obwe boona barikuronda obusinguzi. Aba nibashaba habeho akaruuru k'amazima kandi katari k'orwari. Omu makuru agandi, abeetsimbire aha ntebe zitari zimwe na zimwe omuri Isingiro nibeetomboitira abarikwebembera entebeekanisa ezi obutabagambira bimwe aha birikwetengwa omu bwire. Okuza kutushaba voters slip from EC ekyo tibarakitugambiire kwihaho twakishanga aha haza kyatuteganisa n'aba EC tubareeba infact twashutama aha kwiha shaaha ishatu kuhitsya shaaha mushanju tutegyereize aba EC. Nangwa nimpabura ab'ekibiina kyangye kugira ngu nabo baamanyisa abakuru abarikukurira nrm aha ndengo zitari zimwe na zimwe bakamanyisa abantu obwire bukiri kare. Hariho omuntu yaaba naaruga hare akahika aha akaguma ashutami then ekintu akakikoraho kare akabaasa kwehandiikisa omu bwire. N'obu biraabe biri bityo, haine abashemereirwe ahabw'okwehandiikisa kandi beetebeekaniise kuronda akaruuru. Abantu ba Bugango nimbashaba akaruuru k'obusingye, nimbashaba akaruuru katebeekaine ahabw'okuba omu bwebembezi obu entebe neegabwa Ruhanga. Abantu abaingi twoshire nitwesimba, tukyeza kwesimba abantu oshanga oine abahagizi baawe bateera akaruuru kandi bakunzire kandidate waabo omuntu ou bainemu obwesigye kubajwekyera akaba murungi. Kwonka oshanga abantu baine omuze gw'okuguma nibarabanisamu oburuuru, owaasinga babura kumurangirira barangirira owasingwa. Naanishaba bataahi bangye tukuzire hamwe tutwire hamwe akaruuru orikurabamu twena naatwebembera kwonka tutakakora akaruuru karimu oburofa kugamba kubi mutaahi waawe kugamba ebi otaineho obuhame. Amakuru aga gashakwa Paulo Turyamureeba na Ruth Nuwamanya. Nitugaruka n'amakuru ag'aheeru otaruga aha TV West. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Hi, Mengo Senior School. We are here to reward one of our winners that paid school fees with Momo, and they got themselves school fees for a whole year. The winner is my little sister. We loaded the money on my line. We did a payment. So basically, that's the story behind as to why it's me and then mom. It's such a relief for any parent because you imagine sitting at the back and knowing the child is going to do school for a full year. You're not worried about anything whatsoever. So I'm excited. Thank you, MTN. This is continuous, so please, I call upon everyone to continue paying school fees with Momo. Dial star 165 star 80 hash and pay school fees with Momo and stand a chance to win school fees for a whole year. Okuhayahayanira entebe y'obwa meeya bwa Mbarara kuriyo nikwosya. TV West yakureetera ekiganiro eki butunu ahu turashutamise boona abeesimbire aha bwa meeya bwa Mbarara City twegiteho obwo barikutumurikira enteekateeka zaabo ezi bainiire ekibuga kyawe. Otaferwa ekiganiro eki okuhurira enteekateeka z'abantu baawe reero okabona okukora okusharamu okuhikire okaronda omwebembezi orakureetera entunguuka. Ekiganiro eki nikiija kubaho Orw'okubanza ebiro 23 by'Okwamukaaga 2025, shaaha ina z'ekiro, butunu aha mbeho za TV West. Twegaiteho okore okusharamu okuhikire. Nikikuhikibwaho aba Flux Digital Production abaine za screen mpango rwiguga ez'okukoresa omu mikoro yoona. Kubahikiirira, teera nooti mushanju nooti emwe, ashatu n'ishatu, nshanju n'emwe, nooti nooti. Hamwe na Acacia Country Inn abaine obuheereza bwa hoteeri n'omwanya gw'okukoreramu emikoro. Okwamukaaga oku nitwija kuba nitujaguza ekiro ekya World Environmental Day ahabw'okugira ngu TV West etwire neinegyeza programs z'okurinda eby'obuhangwa ebiro 30 by'okwezi Okwamukaaga nitwija kuba niturangirira omusinguzi w'empaka z'amashomero agaraabe gakuzire gye omu kuhangahangaho ebyeshongoro narishi ebitebyo ebikwatsire aha kurinda eby'obuhangwa. Eishomero erirasingye ebirabo ni bingi. Mbwenu shi iwe orinzire ki? Reka tukwatanise omu kurinda eby'obuhangwa byaitu ahabwa nyentsya kuba nungi. Bishagikirwe aba Beitshid abarikuguza n'okugura amataka, Muka Generation Development Group abarikurinda eby'obuhangwa bw'ensi hamwe na Mizaabibu Gardens abaine obuheereza burungi obwa hotel hamwe n'omwanya gw'okukoreramu emikoro. Kupima nani batalika mpanchi mpanchi abalala bankyawe simawulire oh, na, na, na. Banange mwasiba muta omunenesherezo temugusubwa sho nze ravusagwa munze nagigenda mungiraba anti omuneneserezo representing tuse a final dem up do up dop up top we go so sho representing a final dem show omuneneserezo togusubwa banange. Oine eki orikwenda kumanya aha bikwatiraine n'eby'obuhingi n'oburiisa? Kureka yo omuhogo neegoba ahabw'okuba icwe yaayo waaba wagiheerize kubyara n'okwihamu omwata okaruga ahari muhogo yo ekakura oti okashatura nooguza. Buri Rwakabiri shaaha ishatu n'ekicweka z'ekiro nituba tukwiniire puroguraamu egi erikwegyesa oku waakubaasa kwejumbira omu by'obuhingi n'oburiisa kandi okabaasa kwetunguura. Hati egi nayo aha ezi ente ezi twaba niturambura hati ziine kamanda ogu ni kamanda waazo. Hati n'okwija aha naakuba naija naiwe twaba tutakubaasa kwija kugihika aha rubaju nka hati oku eri aha. Kandi eki tukwegyesa abantu, ente yaaba ehuumwireho neeba neekworeka ngu eine amagara marungi. Obu orikureeba abantu abarikukira obwingi ebitookye nibateeza obutookye bukye ahabw'okugira ngu baaba batareebire gye munonga, ekihooko kyateera hariya amahuri garugamu ebinyogori, ebinyogori ebyo nibiba nibirya munonga byaza kukura bishiisha engingo erikuba neetwara ebyokurya kuriya, kiba nikimanyisa ngu ebyokurya nibiba bitakizayo, so otandika kuteeza obutookye butaine mutwe na kibunu. N'ekintu kikuru munonga nk'eitungo ryona niryetaaga kuribeeraho okamanya nti enkoko yangye egi yaarya, yaanywa, ki yaanywa yaanywa eta. Puroguraamu n'obuhingi n'oburiisa, omuheereza waawe ndi Ivan Tusiime. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Hi, Mengo Senior School. We are here to reward one of our winners that paid school fees with Momo, and they got themselves school fees for a whole year. The winner is my little sister. We loaded the money on my line. We did a payment. So basically, that's the story behind as to why it's me and then mom. It's such a relief for any parent because you imagine sitting at the back and knowing the child is going to do school for a full year. You're not worried about anything whatsoever. So I'm excited. Thank you, MTN. This is continuous, so please, I call upon everyone to continue paying school fees with Momo. Dial star 165 star 80 hash and pay school fees with Momo and stand a chance to win school fees for a whole year. Omu makuru agaheeru ihanga rya Israel na Iran nibagumizamu.